Mayni jilatampi purt'anirakipasti provincia Los Andes uksa tuqita, jilata Macario Ali Mamani, ex CTCB uksa tuqinwa irnaqt'arakitayna, jupampi aruskipt'añäni. Jilata, aski jayp'ukipan, arunt'asiñäni, kuna amtäwinakampis purt'antax jumankiw, jilata. Waliki, kullaka periodista, kunarak taqpachan, ¿no? Entonces, 20 provincias pachar, ¿no? Entonces, taqpach arunt'anani, yapumpi, uywampi irnaqiri, patanta, qhirwa, kimsa lugarankstan jiwasax, ¿no? Trópico ukham, ¿no? Entonces, taqpach jilata kullakanakar arunt'anani, akiwa, akaxa, urakirakiwa, ña, nikhata jilatanaka parlt'askan, kullakitanakas, entonces, ukampi pansa, jak'achasnirakiw elección general, ¿no? Entonces, ukax democráticamente, ¿no? Aka jaypacha participtan desde 1953, ¿no? Kullaka jila participawxtan, entonces, aka walikiya, pues, ña wakt'ayataxaraki aka domingotaki, ¿no? Entonces, khitichiniya, entonces, jilanaka amuyt'asipxañapa sumpacha, ¿no? Jichhürpachanaka wal dudapxi, mä jilanakas pantjayapxi, ukatxa democráticamente, ña kullakitanaka phuqt'ataw, tapxi, ña kipaskarakta jilatanaka, entonces, merece para ser diputado parlamentario. Mayni jilanaka taqpachana sapxäma jilata, no es incomodarles, mä diputadoxa solamente ley wakt'ayaspa, janiw jupax apkanit obranaka. Khitinakas obranakapaspaxa, mä alcalde, gobernador, presidente. Ukaxa, sañ kamsañs muni jilatanaka, jumanaka, yaqhipinakaxa, jubilados son, qhan sapxäma, maestroykipan, ya, khititip parlki uka ariyankaraki, entonces, pero mayt'an incomodapxamti kullakitanaka, yaqhipinakax janiw sum parlt'añ asxarapxiw. De profesión liderazgo faltapxaraki, pero capacidad tienen. Entonces, jupanakarax oportunidad churañaraki uka kullakitanaka, no, amuyt, ¿no? Porque primero elegirakiyätanwa, ya, queridos Bartolinos, ¿no? Con respeto que se le merece también, pero nikiriki sumpach apnaqañ puripxita, anchita La Pazan, a ver, jisnanchita 130 diputados nipxiwa, Bolivia pachan, y nueve sama supraestatales. Ukanaka ni mayas ley lurapkiti anchit jilanaka, entonces, nika radiorus parlirutxapxiti, niki kun uñkataras tukxapxiti, muki sarnaqapxi. No, entonces, manakas amuyapxasma jilatanaka, entonces, kullakanaka amuynani, anchitaxa, ninkat jilatanaka parlaska, mitka ukanaka historia, como wal ch'amanchisipxän jilanaka, entonces, pä sama utjapxän formación liderazgo, jilïr tiyunaka, ¿no? Entonces, ukanakar yaqhipinakar orientawis, ¿no? Entonces, ukan sullka arkirinaka parkitan jiwasanaka, entonces, yaqhipinaka kullaka jilas, jumas nayasa, dirigentetak necesitatanwa. Jani necesitaktan alcaldetaki, gobernador, ni qullqiyaniritaki. Entonces, jiwasanaka fuerzatanwa. Janiki mara resultado churktamta. Y incómodo que unir jila kullaka yantam maraxa. Entonces, mä wal incomodastax. Entonces, yaqhipinaka, como profesión fuerzatanwa. Entonces, mä kullakita, mä jilatasa, suma amuyaniñapa kunataki jupax capazaxa, ¿no? Parlt'iritaki, jan ukax amparitapach wali suma apnaqix ukanaka. Entonces, ukakipan saskirwis jilanakar, ¿no? Entonces, jan incomodapxam taqpach jilanaka. Ahora, yaqhipinaka sapxaraki, digamos, ¿no? Voto no luranani, mä jilat, mä kullakas, ¿no? Kallun uñkata sirastan, charmantas, arumta sirastan, ¿no? Mä suñayata diputado, jani puercata diputado. Tiempo pasata, ¿no? Ko qhana sirasiña. Sawtas parltan ukhamay. Mä deporte chaka, este, irnaqañax política, ¿no? Entonces, yaqhipinaka, mayamskuta, ¿no? Tienen habilidad. Ukatakipini yuritapach jupanakax. Facilak puripxi. Ni ch'amanchapkiti. Entonces, naya anchitaxa sindicalan facilak pur, naya, no me hago problema. Entonces, la CSUTCB ña tukt'axiw, aka elección, este, 17 purt'an, 20 tukt'awaxapxna. Ninkar Lucio parlasipkaraki, ¿no? Entonces, walinak pantjawapx jilanaka. Nay ukat jistan taqpacha jilatanakar, desde un secretario general hasta CSUTCB purinapxta mana jilanaka. Sindical es una profesión, ¿ya? Como mä abogadoxa, yatchixay, ¿no? Porque decreto apnaqsi, leynak apnaqsi, ¿no ve? Ukas pä profesión nipxaraki. Janiw ukas mä abogado taqpach apnaqarakispat. Ley laboral, ley, este, se llama, juchanakat, may jaqiwirinaka, ukanakat apnaqtaw, mayanakax, mayax nakatakipi, nikata doctora parlaskix, digamos, trabajonakata, pensionnakat, ukanakatak parlaspa, ukakipinipan, uka amuyt'atapapanxa. Y mayni ukanakasti, kuns jaqiwayraki, lastimaraki, nuwaraki, ukanakatak preparata, uka penal satarakix, ¿no? Entonces, ukaykipan naya siristu jilanak taqpach amuyt'asipxama, lup'ikipapxama, anchitax paniki utji, ¿no? Anchit estudir parlsnawa, incomodarani anchit jilanakas, niya amuyat jutapama, parlt'apxataparakiw, ¿no? Humillas como k'arikiraktana, niya waljpachakit, ¿no? Como aka La Paz pachapinipachay, ¿no? Humillanakasaskaraktana, ¿no? Anchitaxa casi chikat pachapinïspa, taqpachani New York pacha, tantatapacha, ¿no? Como sañjama, pero, como jiljaraktan urasnakax, verdad que parlt'añaraku, na uka parlxatiraki jutawayt kullakita, niw nax kunsa, nayskiristi, ña yaqhip kullakitanak jilanaka ña amuyatax, anchitax ña experiencia yatqapsa. 180 años, 150 años sufriwaytan, 105 marawa, mä kullakita, mä jilata, chhijllañapataki. Voto universal, reforma agraria, uka parlasiskan, khaysa Tarij markan, juntaptapxi, jilatanaka kawnir de la CSUTCB. Uka parlawapxäna, entonces ukarxa, más bien, ukar qhanañchapxi. Ahora, jiwasax 20 mara apnaqaptaxsa, qhan sapxaraki. Entonces, 20 mara ni kuna lurañjamäkis. Mä maestro 5 mara ni kuns yatichikaspati. Mä 10 mara sumpach uñstayaspa yatiqatanas. Mä yapus, ukhama niw tardiw, entonces, mä ita, jupanaka imxatasipxiwa, jilïrinakax suma jupanaka pawalisma apnaqañ yatxapchi jiwasa, jichhaw yatiqasipki, kullakitanakas, jilanakas diputados mandawapxipi anantix. Entonces, siti, digamos, sama jilanak jumanakaxa, maynirak apoyapxätaxa, wal arrepentisipxäta katxaparax, naya anchit sawapxarisma jilata, kullaka, jumax waynit, jumax tawaqit amuyt'asiñam anchit. Porque mä mamanixa, wali ch'ama normal mandañaskaysar, aka ciudad La Pazar. Condorinak, polleritanaka, esto. Como maestrita, profesornaka, wal humillataw, jisk'achataw uñjasapxa. Naya khititip alkas walja sufriwasna, pero hay que ser perseverante, pues. Nasxarañakiti, humildad, sinceridad, ukaw éxito apatam. Cuando jistu jilanak yatichirinakaras amuyt'ayapxam, juma jilat anchitax yatichirita central agraria ukhupta jilata, arkirita provincial, yatichirinakax departamental, no sé, kunjamachi, kunjamachi, ¿no? No quisiera criticar, pero amuyt'iritakiw maestro. Yanapt'iritaki, chiq sart'iritaki, jan jisk'achiritaki. Nay ukatis jilanaka taqpachan, taqi chuymaxam sawapxarisma, taqiw pantjasawaptan. Jiwasa carne y hueso estanxay. Jumas, nayas, niw nax perfectokti. Ni nuestro creadoras perfectorakiti. Jupas pantjasawaraku, jumanakas yatipxarataku, khitinakatix practicapxta, sama religión, jumanakas yatipta. Entonces, aka na sawapxarisma taqpachan jilanak kullakan lurt'añataki, como ex sucede, entonces sapxirisma jilanaka, sumpacha familiakan parlakipt'apxama, porque taqiw jumanakankiw anchita, amparamankiw. Sititi, sama voto nulo, ukham jaqutaxa, khitiris favorecita. Sullkamaxa niw ancha wali ch'amanikiti. Ya, porque adversario anchitax wali ch'amaniwa, wali taqikuna tiene poder ahorita. Fácil yanatam marax. Jiwasar falchistuwa, primero, maysta presidente, unidad, están castellano, ¿no ve? Ukaw falchistu. Aymarak aymaraxa wali ch'ulqhitanwa. Ni qhipat chilqtaña, ni kuntix pantjtaw estamos uksa, ni reconoce yatutante. Mientras quechuanakaxa, amuyt'as mayak parlt'asipxi. Kawnir kullakita amuyt'anichi, jawk'a kullakar yanapt'apxi, kawnir jila amuyt'anichi, jawk'a jilaru yanapt'apxi, ukatwa quechuanakax akakam apnaqawapxi. La CSUTCB, 24 años manejas. Kunjaskisa jilata Macario, ukhamat amuyt'atamatxa, yasta akürunakas uñt'atarakipï diputados mant'apxi, ukat aka asamblea uksan sinas tantachasiwinaka utji, jupanakamakina warasiski, ukat jichha mantirix janiw ukhamaspat inasa kuna, uka leyinaks lurt'añjamachi, kunaks lurt'apxaspa, uka wali askirakispa jilata Macario. Walipinispa, no. Mira, naya, na diputadoris, no. Kunsa amuyt'an. Jichhüruxa interés wali bancoxa, jichhüruxa, jiwasar explotistu. Harto es interés. khitis banconikix jichha, janit amuyaptasti. Propio el alcalde Iván Arias, banconi janich. Esposap apnaqi janich. ¿De dónde tiene plata? Solamente p'iqinipxi jupanakax, sum apnaqañ yatipxi. Jiwasaru uka phalchistu, nira sum amuyt'asktanti jiwasa jilanak kullakanaka. Entonces, ukat sasktan anchitaxa. Jumanakas mayni kullakani, no suti mencionakis, pero y respeto. Terminar en la universidad, la UMSA, como abogado, bien complicado es. Mä kullakatak polleritantaki. Bien sufre. Entonces, jichhürux postulaskaraki como diputada, ¿no? Naka ukatats ukata. Con todo cariño, ¿no? Walik, jilata Macario, sañäni kullakanansi, pachakixarakiniw sarant'xañäni, ukhamat jilata amuyt'araki. Walik, jutakïtaw, ¿jani chhaqasïtati jilata? Waliki kullaka, entonces, taqpachan sarista jilanakat kullakanaka, ¿no es? Sitit suma lup'irini amuyunipchixa, yanapt'apxama, votitumamp. Votoxa clave es. Jumax jan pantjamti. Kawnir kullakitax chiqach, kawnir jilatax chiqachaxa, akur yanapt'am. Porque yanapt'asnan, jichhürux jumanak layku jupanakax q'ayast'aptam. Yanapt'apxitay, voto, yanapt'apxit sas. Y qharurusti jumanak yanapt'arakitam. Entonces, ukat naya, vale, niw mayninaka, digamos, may amuysipanxa sumakamakiw anchhit formación, taqpachan formación, na ukham amuyawayta, kullakitanakas, jilatanakas, entonces, ukanak yanapt'anan, jan janiw sananit, janirak uñisirakinanit, jupanakaxa, mä ratukiw ukat. Cargox phisqa marakicha, kutnuqt'anxan, lugaramankaskakiniw. Entonces, kuypans yanapt'anan jupanakar, taqpachanir, ¿no? Naya saberista, como mä jiljama, mä kullakjamaxa, mä jilas, mä kullakasa, jichhüru para yanapt'añax, yanapt'anan taqpachan. Por último, sobre esto, hermano, taqpachan, ¿no? Como también es joven, el Andrónico también, ¿no? Inas pantjasawarakchi. Taqiw pantjasiritan jilata kullaka. Niw paxa, carne y hueso es. Waynaskarakiw anchhita, niw, anchhita mä postin maranispas uka, nisa, wali amuyunixchixaycha paxa, ni, manutak uk parlix, entonces waynituskarakiw. Tiene oportunidades. Naya uk saberista taqpachan, ¿no? Jan jisk'achapxamti jilanaka kullakanaka, yanapt'apxam. Naya janirakiw jilïr jilanakar sawkarakirist, porque jilïr jilanakar saraskaraki kimsanpach. Jumanakas amuyaptaw, jupanakas kunjamti lurawapkix, inas wal jumanakatak lurawarakchi. Personalmente, nataki janiki sum apnaqapxiti. Qhan sawayañän jilata, tukt'ayañampi, aski urukipanay, jilata kullaka, domingo yatiyawxanan khitinakachini, khiti apnaqawchin, sillar qunt'awarakchin. Win walik, aski uruk, tartikipana, jilat kullaka.